Күн сирин күндүтүн барытын уунаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммин, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммын, алгыстаах ынаабын эһиэхэ ыытабын, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторугар бу үтүө сарсыарда. Сахабыт сирин араас улуустарыттан, нэһилиэктэриттэн, алаастартан, сайылыктартан саха телевидениетин булан, холбоон, болҕомто ууран, саҥа күнү тэҥҥэ көрсөр, биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбитигэр саҥа күнүнэн, саҥа күн биэрииттэн эҕэрдэ буоллун. Бэйэтиси күн сарсыарда быһа эпииргэ Роман Алексеев саҥарабын, күндү көрөөччүлэрбит, кыаллар-табыллар буоллаҕына, биһиги биэриибитин чаас устата сэргэн, сэҥээрэн көрүҥ диэн быһа эпииргэ ыҥырабыт. Бүгүн от ыйын 28 күнэ, нэдиэлэ күнэ бээтинсэ. Ситиһиини табыллыыны эһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥэ баҕарабыт. Күн-дьыл туруга бүгүн сарсыарда итиэннэ күнүһүн Саха сиригэр хайдах буолуоҕай? Ону Саха сиринээҕи күн-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэр. Күн-дьыл туругун спонсора Уруу ювелирнай фирма. Бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 14 градус сылаас, күнүһүн 27 градус буолуоҕа. Илин эҥэргэ сарсыарда 10, күнүһүн 25, соҕуруу улуустарга сарсыарда 14, күнүһүн 26, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 14, күнүһүн 29, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 13, күнүһүн 24, арҕаа улуустарга сарсыарда 18, күнүһүн 30. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 8, күнүһүн 19. Дьааҥыга температура сарсыарда 8, күнүһүн 22. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 15, күнүһүн 25 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска бүгүн 16 градус сылаас, салгын баттааҕына 7,9 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ түөрт, күүһүрэр түгэнигэр 9 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн бүгүн киин куоракка температура 24-26 градус, сылаас буолуоҕа. Сиэл намылхай аартык уруу ювелирнай хампаанньа. Бүгүн отуйан сүрбэ ахсыс күнэ, аан дойдуга гепатит утары охсуһуу күнэ, онтон Арассыыйаҕа пиарщик күнэ бэлиэтэнэр. Арассыыйаҕа бу идэ кэтиһинчэ үс сыллаахха идэлэр испииһэктэригэр киирэн турар. Онон пиарщик идэлээх биир дыллаахтарбытыгар эҕэрдэ буоллун. Билигин салгыы эһиэхэ анаан республика уһунуннарын биэриэхпит, ол кэннэ тутатына тускул билгэтин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Саха сири информационный биэрии сахалыы таһаарытын көрөҕүт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин. Арассыыйа Кытай автопромугар саамай улахан ырыынагынан буолла. Кытай кыраныыссатын салалтата иһитиннэрбитинэн, бу сыл тохсунньутуттан ыам ыйыгар диэри Россияҕа 217 тыһыынча массыынаны киллэрбиттэр. Кытай Арассыыйаҕа оҥорон таһаарар тимир көлөтүн үп-харчы өттүнэн ылан көрдөххө, ааспыт сылтан 5 төгүл элбээбит. Ол эбэтэр 615 миллион долларга диэри үрдээбит. Европа Россияны туоратыаҕыттан Кытай оннугар бэйэтэ оҥорор кыахтанна. Бастакы хотуур тыаһаҕыттан республика үрдүнэн 4,8 тыһыынча тонна от бэлэмнэннэ. Дьокуускай уокуругар киирэр 12 хаһаайыстыба эмиэ оттоон үлэ үгэнигэр сылдьар. Ини-бии Макаровтар 300-тэн тахса сылгыларыгар уонна сүүрбэччэ сүөһүлэригэр тыһыынча рулону буллахтарына уһун кыһыны этэҥҥэ туорууллар. От хойуутук үүнэн 500 рулону номнуо бэлэмнээбиттэр. Уопсайынан, Дьокуускай эргэ хаһаайыстыбалар 10 тыһыынчаттан тахса туонна оту оттуохтаахтар. Күн бүгүн уопсай былаантан 19 бырыһыанын дьон үксэ өрүс арыытыгар киирэн охсон мунньан булунна. Ол иһигэр Тулагы Хатас отчуттара эмиэ. Онуоха сүөһү аһылыгын паромунан туоратыыга субсидия көрүллүөҕэ. Ааспыт сылтан арыыларга оттуур мобильнай биригээдэлэргэ паромунан туорааһыныгар паром туораабыт харчылартан быраһыан субсидия көрөбүт окружной администрацияттан. Быйыл 2 миллион көрүлүннэ, онтон 78 быраһыанын быйыл көмөлөстүбүт. Онтон тахса рейс буолла. Итинэн 69 киһи туораата, 57 трактор, онно 59 навесной техника туораата. Саха сиригэр быйыл хаһааҥҥытааҕар да элбэх 1 миллиард солкуобайдаах социальнай сөбүлэҥ түһэрсиллэн, кыра дохуоттаах ыаллар дьарыктаах буолуохтаахтар. Өскөтүн республикаҕа үс тыһыынчаттан тахса киһи дуогабардаспыт буоллаҕына, мантан үс гыммыт биирэ Дьокуускайга буолар. Итиэннэ үгүс өттө бэйэ дьыалатын тэринэр. Ол курдук эдьиийдии балыс Саргылааналаах Лена тус-туспа хайысханнан үлэлииллэр. Саргылаана үҥкүү студиялаах, оҕолору уонна улахан дьону уһуйар. Онтон Лена хаартыскаҕа түһэрэн дохуоттанар. Бизнес-былаана бигэргэнэн социальнай сөбүлэҥинэн 300 тыһыынчаны ылбыт. Уонна фотоаппараты, уотун-күөһүн, хаартысканы бэчээттииргэ принтер ылыммыт. Саҕалаабыта сатанан үс оҕолоох ийэ ыра санаатын олоххо киллэрэр. Били санкциянан хүбэстээн фотоаппаратым иһин хуох буллаа дии манна. Ол иһин буллааны Москваҕа бартын хакастаабытым. Онон тукайбын ыйы быһа кэтэспитим. Ол кэмҥэ буллааны бу студия арендалаан бараммын ремонт кыратык оҥостон дьоммун көмөлөһүннэрэн бу баҕа санаабын толору билин түһэрэ сылдьабын. Фотошкола пространство диэҥҥэ үөрэммитим. Туох курсы барбытым фотограф кэнигэр. Күн-дьыл туругун билиһиннэрэбин. Сотору кэминэн Саха сирин киин оройуоннарыгар салгын температурата арыый намтыаҕа. Ол эрээри атырдьах ыйын маҥнайгы күнүттэн сайыҥҥы куйаас күннэр төннүөхтэрэ. Нэдиэлэ бүтүүтэ сорох улуустарга ардах түһэрэ күүтүллэр. Салгын температурата түүнүн 7-12 градус сылаас, күнүс 100-105 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Бэнидиэнньиккэ от ыйын 31 күнүгэр күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сөрүүн күнү сылыктыыллар. Ол курдук күнүс 100-102 градус сылаас буолара күүтүллэр. Маны сэргэ Халыма, Индигиир, Дьааҥы, Томпо уонна Өймөкөөн оройуоннарыгар ардах уонна сытыы тыал түһэрэ күүтүллэр. Күнүскү градус 10-15 градус сылаас буолуоҕа. Манан бу чаастааҕы таһааран түмүктүүбүн. Этэҥҥэ буолуҥ. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр бастаан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан, от ыйа аан алчах хотун ийэбит ыйынан эҕэрдэ буоллун. От ыйын 22 күнүттэн атырдьах ыйын 17 күнүгэр дылы ийэ сайыҥҥа үктэннибит. Атырдьах ыйын 2 күнүгэр Ылдьыын таҥараны бэлиэтиибит. Бу күнтэн күн аҥара сайын, күн аҥара күһүн бэлиэтэ биллэр. Сиик, туман түһэр. Бу күн ардаҕа суох буоллаҕына нэдиэлэ кураан. Бу күн хайдах күн буолар да, күһүнэ оннук буолар. Билигин от ыйын 29 күнүттэн атырдьах үһүс күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга Киин улуустарга бу субуотаҕар ылга түүҥҥэ түөр 11-12, күнүһүн 26-25 уонна кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 13-14, күнүһүн 25-28 градустаах сылаастар буолаллар. Ардах биллибэт. Бүлүү эҥэр улуустарга субуотаҕар ылга түүҥҥэ өттүгэр 14-16, күнүһүн 26-27, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 15-17, күнүһүн 26, 30 градуска тиийэ куйаарар, ардаҕа суох. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга бу субуотаҕар өлгө түүҥҥү өттүгэр 16-17, күнүһүн 29-30 градустаах куйаастар уонна сэргэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 14-15, күнүһүн 30-31 градустаах куйаастар буолаллар уонна эмиэ ардаҕа суох. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө бу субуотаҕар өлгө түүҥҥү өттүгэр түөрт 5 градус сылаас буолар, күнүһүн 22-20 градус, Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 5-6, күнүһүн 18-19 градус уонна өрөбүл күн ардахтаах буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуота арылга түүҥҥү өттүгэр 9-5 градус сылаас, күнүһүн 18-14, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 7-10 градус, күнүһүн 23-24 уонна эмиэ ардаҕа суох күннэр тураллар. Аны Халаман Дигир улуустарыгар Бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 7-5 градус, күнүһүн 18-10 градус уонна кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-10 градус, күнүһүн 20-25 градустаах эмиэ сылаастар буолаллар. Ардах биллибэт. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 7-4 градус, күнүһүн 11-8 градус сылаас, Оттон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 7-8 градус, күнүһүн 11-7 градус эмиэ сылаас буолар. Дьэ уонна тон бу күммүтүгэр эмиир эстиилэрбит бааллар. Ол гынан баран дьэ бу нэдиэлэҕэ саамай үчүгэй эмиэ нэдиэлэбит буолар буолла. Бу субуотаттан саҕалаан кэлэр чэппиэргэ дылы икки бааллаах уолаата эстии суоҕун тэҥэ. Онон үлэлииргэ-хамсыырга, барарга-кэлэргэ саамай үчүгэй табыллыбыт нэдиэлэ буола. Онон бу табыллыбыт нэдиэлэнэн дьэ үчүгэйдик үлэлээн-хамсаан, оттоон-мастаан хаалыаххайыҥ. Сайдам санаалаах сахам дьоно, үүнэри төрүттээччи, быйаҥы биэрээччи, от анныгар обугураспыт, ойуу-бичик уолаттардаах сибиэккэ анныгар сибигинэспит ойуу-бичик кыргыттардаах аан олохчу хотун ийэбит бэттэх көрөн мичик гын. Тускуу! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиин буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускул билигэтин көрдүбүт иһиттибит, болҕомто ылан көрбүккүтүгэр махтанабыт. Бүгүн от ыйын сүрбэ ахсыс күнүгэр күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сылыктыылларынан Алдан, Нерюнгри, Өлүөхүмэ, Ленскэй оройуоннарыгар этиҥнээх ардах түһүөҕэ дииллэр. Этиҥ этэр кэмигэр тыал 15-18 миэтэрэ түргэннээхтик үрүөҕэ уонна оттон тобурах түһүөн сөп диэн этэллэр Алдаҥҥа, Нерюнгрига, Өлүөхүмэҕэ, Ленскэй оройуоннарыгар. Билигин салгыы күндү көрөөччүлэрбит Дьокуускай куорат олохтоохторо саҥа күнүнэн дьоннорго эргэлэргэр эҕэрдэлэрин ыыталларын көрүөҕүҥ. Ити хасырданан сайыммытын туһалаахтык атаарыахайын, барыгытыгар эҕэрдэ, сайыммыт бүтэрэ чугаһаата. Миигин билбит дьоҥҥо улахан эҕэрдэ, ийэбэр, эдьиийбэр уонна коллегаларбар барыгытыгар эҕэрдэ. Барыгытыгар Дьокуускай олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар бу самаан сайыммыт олох итии куйаас күннэри турбутунан барыгытыгар итиисинэ эҕэрдэ буолуохтун. Онно чуолаан бэйэм аймахтарбар, чугас дьоммо барыларыгар эҕэрдэ тиэрдиэм этэ уонна бу 31 чыһылаҕа аҕам төрөөбүт күнэ, оны кинини эҕэрдэ эҕэрдлээн иһиэххэ. Ити Сахам сирин олохтоохторо барыгытыгар итиистиҥ эҕэрдэ. Үчүгэй баайытык сайыммытын бары үчүгэй баайытык атаарыахайыҥ. Уонна чуолаан Дьокуускай куорат олохтоохторугар, Чурапчы улууһугар, дойдубар Мырлаҕа эҕэрдэ. Үчүгэй баайытык сир астаан, оттоон, сынньанан, сөтүөлээн, сайыммытын таарыахайыҥ. Эҕэрдэ Саха сиригэр, мин билэр дьоммор. Үтүө хасырданан, Уус Алдан бэйдиҥэлэригэр улахан эҕэрдэ. Дьоммор Лугунаптарга, кэргэммэр, оҕолорбор бары доруобай буолуҥ, чөл буолуҥ, барыгытыгар ситиһиини баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. WhatsApp-ыт нүөмэр экраҥҥа суруллар. Маны оттон эһиги түлүппүҥҥүтүгэр сурунаҥҥыт, бэйэҕэ сонуҥҥутун, чугас билэр дьоҥҥутугар эҕэрдэ илдьиттэргитин, эбэтэр оттон улуускут нэһилиэккит сонунун үллэстиэххитин сөп. Бүгүн эбэтэр бу буолаары турар өрөбүллэргэ тугар улахан таһымнаах тэрээһин буолаары турар буоллаҕына, эбэтэр кыттан ааспыт буоллаххытына үллэстиҥ диэн ыҥырабыт. Билигин салгыы биһиги тохтобулга барыахпыт, тохтобул кэнниттэн эпииргэ эргиллиэхпит. Ыраатмаҥ тэйимэн биһини кытта бииргэ буолуҥ. Үтүө хастырда болун күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэринни бээтинсэ күн хастырда көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиэхэ эпиирбитигэр туох ханнык тиэмэҕэ кэлэн кэпсиэхтэрэ, ырдатыахтара, үллэстиэхтэрэ. Ол курдук, билигин бэт соторунан биһиги сотору кэминэн Горнай улууһун кытта сибээс олохтуохпут эпиппитин курдук бу бүгүн аан дойдуга гепатиты утары охсуһуу күнэ. Бу күн чэрчитинэн от ыйын сүрбэ төрдүс күнүттэн саҕалаан 30 күннэргэр диэри дойдуга гепатиты утары охсуһуу декадата биллэриллэн турар. Бу неделя устата араас хабааннаах ырдатар Һэрэтэр үлэлэр ыытыллалар. Горнай улууһугар туох үлэ барарый? Ол туһунан биһиги бырааһы кытта холбоноһдьыахпыт. Горнай улууһун киин балыыһатын терапия бырааһа чопчулаан этэрэ буоллахха Афанасий Афанасьевич Павловы кытта сотору кэминэн холбонуохпут. Ону тэҥэ кэлэр нэдиэлэҕэ атырдьах айын төрдүс бэһис күннэригэр Хаҥалас улууһугар Орто дойду ытык сиригэр Модун урбаан кыахтаах өрөспүүбүлүкэ диэн урбаанньыктарга бизнестээх дьоҥҥо аналлаах улахан таһымнаах кэмпириэнсийэ ыытыллаары турар. Бу кэмпириэнсийэ эксперэ урут кытта сылдьыбыт эмиэ биир биллэр-көстөр компания халайааччыта бүгүн кэлэн биһиэхэ ыалдьыттыаҕа. Биэриэбит бүтүүтэ биһиги саҥа кинигэлэри билсиэхпит, айар национальнай кинигэ кыһатын пиар менеджерэ кэлэн биһиэхэ кинигэлэрин туппутунан кэлэн саҥа таһаарыылары, үтүө акциялары, атын даҕан таһымнаах онуннарын кэпсиэҕэ сырдатыаҕа. Уонна биллэн турар, биһиги биир идэлээхтэрбит эһиэхэ анаан бэлэмнээн таһаарар туһалаах иһитиннэриилэрэ, сюжеттара биир-биир билигин эпиргэ тахсыахтара. Бээтинсэ күҥҥэ сулустарбыт тугу этэллэрий, сүбэлииллэрий, көрүөҕүҥ, истиэҕиҥ. Хой, сүрэҕиҥ тугу этэринэн салайтар, үлэҕэ ситиһии арыллыыга. Тус олоххор уларыйыылары киллэрэргэ сөптөөх кэм, күн икки саҥарыгар дьону кытта алтыһар судургу буолуоҕа. Оҕус, бүгүн көрсүһүү күнэ. Үлэҥ хаамыытынан кэккэ ыйытыктарга хоруй булуоҥ, саҥаны саҕалыыргар тоҕоостоох кэм. Бириэмэҕин халтайга ыыппатаххына элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Игрэлэр. Инникитин кэмсиммэт курдук былааннамматах атыылаһыы оҥорботуҥ ордук, хом санаалаах дьонтон тэйиччи сырыт. Киһэҕин чугас дьоҥҥун кытта бииргэ атаар. Арак. Дьыалабыай кэпсэтиилэр ситиһиилээх буолуохтара. Төһө да элбэх, түбүктээх күн үүммүтүн иһин аймахтаргын кытта алтыһыыга быыста бул. Хахай. Үлэҕэр сыһыаннаах уустук ыйытыкка хоруй булаҥҥын бииргэ үлэлиир дьоҥҥун сөхтөрүөҥ. Иллэҥ кэмҥин дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ атаар, үп-харчы өттүгэр табыгастаах күн үүннэ. Кыыс. Бүгүн дьыалабыай көрсүһүүлэр күүтэллэр. Бэйэҕин дьоҥҥо үчүгэй өттүттэн көрдөрө сатаа. Ураты санаалар киирдэхтэринэ тута үллэстэргэ тиэтэйимэ. Ыйааһын. Эн ситиһиилэргин, кыайыыларгын-хотууларгын сэҥээриэхтэрэ, ис санааҕынан салайтар, сыыһыаҥ суоҕа. Киэһэ аһаҕас кэпсэтиигэ табыгастаах кэм. Скорпион. Дьиэҕин-уоккун көр-иһит, өрө тарт. Дьоҥҥо сүбэ-ама биэриэҥ иннинэ толкуйдан, бүгүн эн тылыҥ сүдү суолталаах буолуоҕа, куһаҕан санаалары киэр кыйдаа. Охчут. Дьоҥҥо бэрт буола сатаама, барыта баҕарбытыҥ курдук табыллыа суоҕа. Ол да буоллар, сыалгын олоххо киллэрэргэ дьулус. Чугас дьоҥҥун кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа. Чубуку. Сарсыардаттан болҕомтолоох уонна сэрэхтээх буол. Туруоруммут сыалгын ситиһэр туһуттан элбэҕи үлэлиириҥ ирдэнэр. Күн икки саҥарыгар элбэх ситиһии, табыллыы күүтэр. Киэһэҕин тапталлааххын кытта атаар. Күрүлгэн. Дьону салайар кыаххын сайыннар, сарсыардатын инникини былаанныаххын сөп. Үлэҕэр айымньылаахтык сыһыаннас, бүгүн иэс биэримэ даҕаны, ылыма даҕаны. Балыктар. Кыаллыбаты кыайыаҥ, сатамматы сатыаҥ. Ол да буоллар тылгын-өскүн көрүнэ сырыт, чугас дьоҥҥун хомотуоххун сөп. Саҥа билсиһиилэргэ эрэнимэ, истиҥ сыһыан үөскүө суоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэриибитигэр эһиэхэ анаан Дьокуускайда килиэп кэмбинээтэ бородууксуйатын билиһиннэрэр үгэстэннэ. Ону билигин эһиэхэ бүгүн туор саҥа көрүҥүн көрдөрөбүт уонна билиһиннэрэбит. Ол курдук Руан Миндаль диэн минньигэс туорду бүгүн эһиги күөх экраҥҥытыгар көрөҕүт. Кини саҥа хахтаах, саҥа аттаах, саҥа амтаннаах бу туорт саҥа көрүҥэ күн бүгүн Дьокуускай куораттааҕы килиэп кэмбинээтин бары лааппыларыгар Я хлеб диэн лааппыттан булуоххутун сөп буолар. Олус диэн минньигэс уонна биллэн турар доруобуйаҕа туһалаах диэн биһиэхэ бу кэмбинээт үлэһиттэрэ этэллэр. Онон Урван Миндаль диэн ааттаах туорду көрдөххүтүнэ, саҥа күҥҥэ маны сүбэлээбиттэрэ диэҥҥит ылан амсайыаххытын сөп диэн эһиэхэ этэбит ыҥырабыт. Билигин ГИБДД инспиэктэрдэрэ бэрибиэркэ үлэтин айан сырыы суолугар эрэ ыыппакка лааҕырдарга уһуйааннарга тиийэн иитиллээччилэргэ суол быраабылатын өйдөтөр, сырдатар үлэни эмиэ ыыталлар. Биһиги устара бөлөхпүт инспиэктэрдэри кытта сайыҥҥы кэмҥэ үлэлиир уһуйааҥҥа сылдьан үөрэтэр, сырдатар үлэни билистилэр. Көрүөҕүҥ. Суол-иис быраабылатын сэрэхтээх буолуу туһунан киһи кыра саһаттан өйдүөхтээх. ГИБДД иниспиэктэрдэрэ сыл саҕаланыаҕыттан кырачааннардыын оскуола оҕолорунаан ыкса үлэлэһэллэр. Статистикаҕа олоҕурдахха, бу алта ый түмүгүнэн былырыыҥҥыны кытта тэҥнээтэххэ, 16 сааһыгар диэри кыттыылаах суол саахала аччаабыта бэлиэтэнэр. Суол саахала аччаабытын көрдөрөр статистика былырыыҥҥыны кытта тэҥнээн көрдөххө, ол курдук 46 суол саахалыгар быйыл 49 оҕо балыһаҕа көрдөрдө. Былырыын 50 тахсыбыт эбит. Үксэ суоппар буруйуттан таҕыстылар диэн бэлиэтэммит, ол аата 82 бырыһыана эбэтэр 38 суол быһылаана бу суоппар буруйуттан, онтон 9 оҕо бэйэтин буруйуттан сыыһа-халты туттууттан таҕыстылар. Күн бүгүн ГИБДД иниспиэктэрдэрэ суолга эрэ бэрэбиэркэ үлэтин ыыппакка, лааҕырга, уһуйааннарга тиийэн иитиллээччилэргэ суол быраабылатын өйдөтөр-санатар үлэни ыыталлар. Ол чэрчитинэн Дьокуускайга сайыҥҥы кэмҥэ үлэлиир уһуйааҥҥа тиийэн кырачааннарга сэргэх тэрээһини ыытан, суол-иис быраабылатыгар умсугуттулар. А этот что за знак? А парковка это что? Ой, молодцы, все знают. Бу ааһан эрэр нэдиэлэбит тиэмэтэ суолга сэрэхтээх буолуу диэн буолар. Онно сиэттэрэн ГАИ үлэһиттэрин көрсүһүүгэ бүгүн ыҥырбыппыт. Оҕолор араас интэриэһинэй көрүүнү, билиини биллилэр диэммит эрэллээхпит. Маннык интэриэһинэй курдук тэрээһини ГАИ үлэһиттэрэ кэлэн ыыппыттарыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит уонна өссө да бу курдук үлэлэрэ ситиһиилээх, таһаарыылаах буоллун диэн баҕарабыт. Ол курдук сыл саҕаланыаҕыттан оҕолору кытта 300 чэкэ кэриҥэ үлэ ыытылынна, араас аахсыйалар, кэрэхсэбиллээх викториналар, сэргэх кэпсэтиилэр, күрэхтэһиилэр нөҥүө саҥа сайдан эрэр толкуйдаах санаалаах оҕо суол быраабылатын судургутук саарбаҕа суох өйдүүр. Оҕолоргутугар суол быраабылатын кыра саастарыттан өйдөтүҥ. Николай Федоров, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук биһиги оттон суол быраабылатын бу аҥарда суолга эрэ буолбакка, оҕолорго, уһуйааҥҥа, лааҕырга тиийэннэр эмиэ сырдатыы үлэтин ыыталлар. Онон кырачааннарбыт кыра эрдэхтэриттэн суол быраабылатын билэ улаатыннар диэммит этэбит. Бүгүн оттон этэн биллэрэн турабыт, аан дойдуга гепатит утары охсуһуу күнэ. Бу күн чэрчитинэн бу күнү көрсө 34 күнүттэн 30 күнүгэр диэри дойду таһымыгар гепатит утары охсуһуу декадата биллэриллэн турар. Саха сиригэр эмиэ Дьокуускайга, улуустарга кэккэ тэрээһиннэр буоллулар, сырдатыы, сэрэтии үлэтин ыыттылар. Бүгүн биһиги видео сибээс нөҥүө Горнай улууһун кытта быһа холбонобут. Биһигини кытта быһа сибээскэ Горнай улууһун киин балыыһатын терапевт бырааһа Афанасий Афанасьевич Павлов холбонор. Афанасий Афанасьевич, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Горнай улууһугар бу оттон эттибит декада ыытылынна диэн, туох ханнык үлэ ыытылларый гепатит утары сырдатарга, сэрэтии үлэтигэр? Тылы эйиэхэ биэрэбин. Туох Горнай улууһугар сырдатыы үлэтэ диэн туох лекция ааҕыллар. Дьоннорго туох туох сэрэтии курдук бюллетень, уонна туохтары бу WhatsApp нөҥүө, Telegram нөҥүө туох сообщениялар бэриллэллэр. Эһиги улуускутугар балаһыанньа хайдаҕый гепатит? Балаһыанньата тон тугунан статистика быһыытынан туохтарга дэриэбинэ киинигэр туох гепатит ыарыыта арый кыра буолар куорат киинитээҕэр. Улууска буоллаҕына 60-тан тахха киһи учуокка турар гепатитынан. Бэйэм учаастакпар буоллаҕына 10-тан тахха киһи учуокка турар. Профилактика сэрэтии өттүттэн усаны бу төлүүтэ туохханый уоннаттан хайда гыннаххына киһи ыалдьыа суоҕун сөбүй? Быраас буоларын быһыытынан эйииттэн истэбит. Профилактика өттүнэн вирусный гепатиттар диэн вирус ыарыылар, гепатит А, Б, С, Д, Е диэн арахсар. Гепатит А буоллаҕына туох болезнь грязных рук, кирдээх илиинэн илиитин суумматах киһи кэнигэр, онно оргуйбатах ууну иһэр буоллаҕына. Онтон гепатит Б, С, Д, Е-лар буоллаҕына хаан нөҥүө тарҕаналлар. Хаан нөҥүө диэн ол туох хирургическая операция буолуон сөп, внутривенный наркоманнар кэннэрэ уонна өскөтүн буоллаҕына незащищенный половой контакт нөҥүө сыстар. Ол иһин буоллаҕына профилактикабыт диэн личная гигиена буолар. Киһи туттар бритвата буоллун, тиис суунар щетката, бэйэтэ олох личная гигиена буолуохтаах. Туохтарга уонна ти билиҥҥи кэмҥэ тарҕаныллыбыт ти татуировка буоллун, татуаж игин өҥөлөрүн буоллаҕына олох сертифицированный туох туох тэрилтэлэргэ киһи сылдьан наада. Инструменнара бүтүннүү дезинфекцияланар игин туох оҥоһуллар кэнэн эбэтэр одноразовый туттар буоллахтарына. Ти гигиеническэй өттүнэн эбитти. Киһи оттон ыраастык тутта хапта. Гигиеническэй өттүнэн онно тоҕо сыллартан биэхэ манна гепатит Б, онно гепатит А утары вакцина оҥоһуллар. Оҕолор кыра саатын национальный календарь прививоктан. Ото бу ити холобура этэбит гепатит А, Б игин диэн итини холобура быһааран биэриэхпитин сөп да? Гепатит А диэн эпитим курдук ол тугунан кайар ууннан, оргуйбатах ууннан. Онна ити кирдээҕилинэн киирэр, ол туох ыарыыта, ис ыарыыта. Онтон гепатит Б диэн ол быар ыарыыта, быарга буоллаҕына туохтуур хроническай инфекцияҕа барар түгэнигэр. Киһиэхэ буоллаҕына цирроз печени, биитэр рак печени үөскүөн сөп. Ол иһин профилактика өттүгэр улахан туох үлэ барыахтаах. Көрөөччүлэргэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Ото питим курдук ол оргуйбут ууну олох иһиэххитин наада. Илии унуллуохтаах туалет кэнниттэн аһыаҥ иннинэ туохха туох незащищенный половой контакт буолуохтаах. Онна хаан өттүнэн эмиэ сэрэхтээх буоларга сылдьар. Бэйэҕит щеткаҕыт хорунар бириитибэҕит личный буолуохтаах, одноразовый. Уонна буоллаҕына туох араас туох медицинскэй да өттүнэн буоллун, татуировка дуу, туох татуаж дуу, косметическай дуу салоҥҥа сылдьар буоллаххытына, даже ол парикмахерскайдарга олох сертифицированнай туохтар тэрилтэлэргэ сылдьыаххытын наада, бэрэбиэркэлэнэр. Анал бэрбиэккэни ааспыт. Оттон холобура киһи ини биллэн турар хаарын туттаран ханан арыһынан араха биллэрэ буолуо дии гепатита. Аха. Хаан аналиһа туттарыллар. Ини оттон киһи хылга бука биһэт көдөрүнүөхтээх диэн да эбэтэр хайдаҕын инде. Симптоматиката буоллаҕына олох хайаныллыбат киһи просто сылайар сэниэтэ суох курдук буолар. Ол иһин туохтарга диспансеризация нөҥүөтүнэн даҕаны медосмотр нөҥүнэн туһунан ылыллар туспа анал ылыллар анализтара баар. Хөп, махтал, Афанасий Иванович, бүгүн асырда холбонуҥун бу кэпсээбиккэр сырдаппыккар, сүбэлээбиккэр, амалаабыккар, эйиэхэ ситиһиилээх үлэни, эйигинин эрэйдээн, Горнай улууһун бары быраастарыгар эҕэрдэбитин ыытабыт саҥа күнүнэн. Махтал буоллун. Ити курдук биһи Горнай улууһун кытта сибээс олохтоотубут. Биһи хотун бу эппиппин курдук бүгүн дойдуга гепатит утары охсуһуу күнэ биллэриллэр. Онон декада чэрчитинэн араас кэккэ тэрээһиннэр ыытыллаллар. Эһиги оттон сырдатыы үлэтин бэйэҕит эмиэ ыыта хэрэтэ биллэри сылдьыҥ диэн этэбитин гынабыт. Билигин салгыы биһиги тохтобулга барыахпыт. Тохтобул кэнниттэн биһиэхэ хонуннар баар буолуохтара. Уонна хонуннар кэнниттэн студияҕа ылдьыппытын көрсүөхпүт. Модун Урбан, Күүстээх Өрөспүүбүлүкэ диэн кэмпириэнсийэ туһунан кэлэн кыттааччы эксперт кэпсиэҕэ. Үтүө сырдана Саха сирэ информационный биэрии сахалыы таардын көрөҕүт студияға Алексей Степанов үлэлиибин. Россия үөрэх кыһалара Россия Олимпийскай көрүҥ чемпионатыгар итиэннэ Россия Кубогын чемпионатыгар кыттыбыт уонна кыайыыны аҕалбыт устудьуоннарга баал ааҕыахтара. Маннык практика мэлдьи ыытыллар үрдүк үөрэх кыһаларын быһаарыытынан биирдиилэр уонна хамаанданан ситиһиилэр иһин оҕолорго эбии баал ааҕабыт. Маннык хардыы оҕолор спортивнай олохторугар көмөлөһөр диэн иһитиннэрэллэр. Бу күннэргэ Таатта улууһун дэлэгээссийэтэ байыаннай чаастарга гуманитарнай көмөнү тиксэрдэ. Көмөнү миэстэтигэр тиэрдиигэ уопсастыбаннай хамсааһын салайааччыта Айыл Дьулурҕа, Москватааҕы бастайааннай бэрэстэбиитистибэ күүс-көмө буоллулар. Дэлэгээссийэ Донецкай, Луганскай республикаларга, Запорожье уобалаһыгар уонна хас да байыаннай сиргэ сылдьан уолаттары кытта көрсөн, дьоннору ыыппыт кэһиилэрин туттардылар. Маны сэргэ улуус тэрилтэлэрэ хомуйбут биирдии күннээх хамнастарынан байыаннай тэриллэри ылан биэрдилэр. Нэһилиэктэр тэрилтэлэр оҥорбут харыстыыр хаххалыыр сиэккалара билиҥҥи буола турар быһыыга-майгыга саамай тоҕоостооҕун уолаттар бэлиэтээтилэр. Улууска тэрилтэлэр биир күннээх хамнастарын муспуттарын олонон биһиги дроннары, антидроннары, ночной видениялары, прицеллары Москваттан атластыбыт. Основной брониктары, каскалары, оттон уолаттар туохханаадияларын эрдэ ыыппыттара. Заявка курдук олону төһө кылларын оттон барытын ыла сатаатыбыт. Ону таһынан манна бу улуус бүттүүнэ диэххэ буолла нэһилиэктэринэн тэрилтэлэр эмиэ туһунан бары арахсаннар маскировочный сетка тикпиттэрэ. Ол сеткалар оттон хүбэтин таха сетка баран түҥэтилиннэһэп. Оҕолор оттон дойдуларын салгынын тириэттибит, онно алгыс наборун илдьибиппит, онно эмэ сүрдээҕин үөрдүлэр. Таат дойдуларын хаһыатын, Таатта хаһыат илдьибиппит, онотун даже Харска түһэрэн ыыппыттара Таатта хаһыатын окуопаҕа олороллорун. Аныгы кэми батыһан урукку кумааҕы докумуоннартан тэйэн саҥа ньыманы тобулан табыгастаах уонна куттала суох буолууга туһуламмыт электроннай докумуоҥҥа көһөр кыах үөскээтэ. Электроннай толоруулаах докумуон киириитин докумуонунан тутааччы сулууспа сайтыгар эбэтэр судаарыстыбаннай өҥө тус кабинетыгар бу туһунан толору иһитиннэриини ылыан сөп. Ити барыта ханнык баҕарар докумуон үлэтин түргэтэтэр, түөкэнтээһинтэн харыстыыр итиэннэ сыыһа суруллууну суох гынар. Саҥа киирбит бэрээдэк чэрчитинэн, кумааҕыннан документ эргиириттэн тэйэр кыах үөскээтэ. Электроннай толоруулаах документ киирдэҕинэ, суут пристав толоруулаах производство көбүтэр. Взыскатель ирдэбилинэн производство көбүтүллүбүтүн туһунан биһиги сайтпытыттан билиэн сөп. Ол кэннэ госуслуга кабинетыгар производство хаамыытын туһунан информация ылыахха сөп. Ханна туох запрос ыытыллыбытын, туох диэн процессуальнай документ көбүтүллүбүтүн, Бу барыта толоруулаах документ ведомстволар икки ардыларынан хаамыытын түргэтэтэр, оннук документ сүтэрин уонна подделкаланарын аҕыйатар уонна биллэн турар, почта өҥөлөрүгэр ороскуоту кыччатар. Госдумаҕа дьиэ кыылын иитээччилэргэ нолуок төлүүргэ этии киллэрдилэр. Бырайыак ааптардара сыыһа иитээччилэри хааччахтыыр санаалаахтар. Ол курдук ыты уонна куосканы иитээччилэри булгуччулаах регистрацияны, кыыллары вакцинацияны ылалларыгар модьуйуохтара. Ол эрэн нолуок киирэр түгэнигэр ыарахаттар үөскүөхтэрин сөп диэн сабаҕалыыллар. Биир сүөргү көстүү кырдьаҕас дьон биирдии дьиэ кыылын буолбакка уонунан ыты куосканы иитэллэрэ атахтыыр. Манан иһитиннэриибин түмүктүүбүн. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, атырдьах айын төрдүс бэһис күннэригэр Хаҥалас улууһугар Орто дойду ытык сиригэр Модун урбаан күүстээх республика диэн бу бизнестээх дьоҥҥо анаан быйыл бэлиэр төрдүс төгүлүн кэмпириэнсийэ ыытыллаары турар. Бу тэрээһин Саха сиригэр бизнес эйгэтин кэҥэтии кулуубун Орто дойду сынньалаҥ экологическай парката Фокус Про консалтинговай хампаанньа уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин атыы-эргиэн бырамыысыланнас балаататын көҕүлээһининэн ыытыллар. Кэмпириэнсийэҕэ Москуба, Санкт-Петербург, Калининград курдук улахан куораттартан күүстээх спикердэр кыттыыны ылыахтара. Ону тэҥэ саамай кэрэхсэбиллээҕэ Саха сирин биир бөдөҥ бу компанияларын салайааччылара, урбаанньыттар кэлэннэр эмиэ сүбэлэрин-амаларын бу саҥа саҕалаан эрэр бизнестээх дьоҥҥо этиэхтэрэ. Онтон биһиэхэ бүгүҥҥү биэриибитигэр буолаары турар тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылыахтаах эксперт, спикер бүгүн кыттыыны ыла кэллэ. Верона мебель хампаанньа проект В интерьер студия тэрийээччитэ Семен Фролов бүгүн хасырдан ыалдьытым. Үтүө хасырд. Үтүө хасырдан. Кэлэр неделя конференция буолаары турар. Төрдүс төгүлүн. Маны хото кэпсиини бу эттим Верона мебель хампаанньата диэтим. Уонна ити интерьер ити туһунан бэйэҥ дьарыгын туһунан бу кэпсээн билиһиннэрин аҕалаар. Сөп, ото биһи мебель оҥорорунан дьарыктанабыт. Мебель отон икки көрүҥҥэ арахсар диэххэ. Бу фабрикаҕа оҥоһуллан элбэх санна оҥоһуллан таххар бэлэм мебель буолар. Уонна биһиэнин курдук араас иэннээх, кэтиттээх. Бэйэн оҥорор, бэйэн оҥорор мебелин диye. Биһи оҥорор бэйбит оннук буолар. Оттон үксүн кухнялары, ыскааптары оҥоробут. Гынан баран ол эрэ буолбакка улахан тэрилтэлэргэ эмиэ оҥоробут. Бу бүтэһиктэртэн улахан проекттар бу Өктөм оскуола хаҥас оскуолатыгар оҥорбуппут. Мебелин ити пригородный оскуолаҕа оҥорбуппут. Бу фудкорт атыы-эргиэн киинигэр Туймаадаҕа сылдьыбатаххыт да. Онно ити алтыс этээскэ саҥа мебелин биһи оҥорбут эмиэ. Ото ти холобура инник ото үөдүйэн эрэр дии холобура урут дьон сэргэ маҕаһыынтан бэлэми ылан урут бэлэми ылан билигин ото киһи хайдах баҕарбытынан хайдах дьүһүннээҕинэн биһин онно оҥоробут проекттаан дизайнын оҥорон араас дьүһүннээх иэннээх эттээх. Ото проект вы диите маны эти. Ити саҥа саҥа тэрийбит дизайн интерьера диэн бу дьиэлэр, квартиралар иһин хайдах кэрэтиик, хэптөөхтүүк бу эргономика барытын быраабылалары туһанан проекттаан биэрэбит. Бу конференция конференция тохтоотоххо бу маннык тииптээх конференцияларга эйигин элбэхтик кыттаргын истибитим. Уопсайынан бу маннык конференция бизнестээх киһиэхэ тугу биэрэр? Киһи маннык сылдьан тугу билэрий, тугу эбинэрий? Отон билэрэ билсиини билсиини уонна билиини аҕалар диэн буолла дии. Онно элбэх киһи кэлэр, элбэх урбаанньыттар кэлэллэр. Эн онтон Үйэ аҥта көрөһүн биир үөрэнэ сылдьахтаахпын. Тоҕо диэтэр, мин билэр киһим этэрин курдук. Хос сменаны үөрэн да үөрэн туохха туһа туох дии. Дии дьонтон бааллар. Ол гынан баран эн хас үөрэх аайы хас саҥатык киирэрин бир. Эн бу былырыын атын киһигин. Уонча сыллаҕыт атын киһигин. Бэҕэһээ атын киһигин. Эн дьону кытта көссүүтүн, хаҥаны билбитиҥ. Дьайан иһэр, санааҥ уларыйан, мэйиҥ уларыйан иһэр. Ол билэр билэр да информацияң иһитиннэрииҥ номнуо атыннык киирэр. Отто бу кэмпириэнсилэргэ эн бу кыттааччы быһыытынан сылдьар буоллаххына, кэлиҥҥи сылларга этэргэ дылы таһымын үрдээн диэххэ, былырыын уонна быйыл эксперт-спикер быһыытынан сылдьаҕын. Оннук аха. Былырыын спикер быһыытынан кыттыбытым. Бэйэм олох олохпуттан урбаанньыт олоҕуттан быһа тардыыларын, ньымаларын кэпсээбитим. Быйыл буоллаҕына биһи партнербунаан бииргэ үлэлиир табаарыспынаан кыттабыт икки. Туу кэпсээри бэлэмнэнэ. Бөлөх араас-араас ити конференция бөлөхтөр бааллар. Маркетинг, үп-харчы, хайысхалар диye. Атыы-эргиэн диye курдук. Биһи быйыл эмиэ үп-харчы, финансы бөлөҕөр кыттабыт. Онно бэйэбит толкуйдаабыт ньымабытын, бэйэбит уопсайынан харчы харчыны үп-харчыны урбаанньыт хайдах тэрилтэтин иһигэр үллэриэхтээҕин, дьаһайыахтааҕын, хайдах бэйэтигэр таһаарыахтааҕын, ону то ол туһунан үллэстиэхпин баарбыт. Дьоҥҥо сырдатыы үлэһин. Оттон холобура бу конференцияҕа бизнестээх киһи кыттара туохха нааданый? Ордук ото бу улуустары тыаһырынан көрдөххө, улууска тыаһырыгар үлэни тэрийэр дьоҥҥо, бизнестээх дьоҥҥо тугу этиҥ, ыҥырыаҥ этэй? Оттон улуустартан даҕаны саҥа хаҕалыыр урбаанньыттарга ордук ордук наадалаах диэн туһалаах. Тоҕо диэтэххинэ, кыра эргэһин бир билсиҥ тугуҥ аҕыйах буоллаҕай. Көрөрүҥ, хайыырыҥ. Ону саҥа сиргэ кэлэн бу элбэх баайы киһи куорат урбаанньыттара, тэрилтэлэр хамаандалара кэлэллэр. Онно эн син биир билсэҕин, син биир визиткаҕын биэрдин. Син биир онтон кэҥиир булла. Ситимиҥ, билсиҥ ситимэ кэҥиир. Мэйиҥ ситимэ кэҥиир. Оттон бу кэмпириэнсийэҕэ холобура салайааччы бэйэтэ эрэ тиийбэккэ, ону ааһан үлэһиттэри, специалистэрин кытары эмиэ тэҥҥэ сылдьарын истибитим. Эйиэхэ оннук опыт баар да тус бэйэҕэр? Биһи былырыын икки тутаах үлэһиттэрбитин илдьэ барар дьыппыт. Атын тэрилтэлэр ыһыалай хамаанданан бараллар. Биэстии, хорохтуу, уончалыы быһылаах. Оннук быдан туһалаах. Тоҕо диэтэр, Эн хоҕотох баран тугу эрэ үөрэниэҥ, хайыаҥ, ону билет тэриттээх кэлэҥҥин. Кэпсэтэххин ким дылыны уһуой. Маны биллим, маны көрдүм, бу маннык ньыма бар, маннык гыныахха. О дьэ. Эмиэ эмиэ элбэҕи тугуйан эрэ. Бааты гүлли дьэ то то эмиэ улар таата тугу да харахха көрөн туран диэбэттэр но. Ол гынан баран Атын тиһэн эп. Онтон тутаах үлэһиттэрин кытта бардахха эн биири көрдүгүт, биири биири иһиттигит. Ону то ол хаҥа хаҥа ньымалары хаҥа туохтары билиини киллэрэргэр чэпчэки. Онно ол конференция олороҥҥун кэпсэттиҥ, үлэһиттэргин кытары, дьоҥҥун кытары быһаардыгыт, тугар быһаарыныын ыллыгыт. Быдан чэпчэкитик уонна алгыы үллээн барарга да ордук болар. Уонна көрөөччүлэргэ бу үтүө хастарда тугу баҕарыаҥ этэй? Көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ олоххут тухары үөрэниҥ. Ол гынан баран хыбыс сымыйаннан туха туха үөрэнмэҥ, үөрэммиккитин барытын туһа таһааран олоххо киллэрэн иһиэххэ наада. Оччоҕуна туһалаах буолар. Дьэ, ити этиинэн халайтаран биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Ото күндү көрөөччүлэрбит бу бизнес-конференцияҕа ханнык спикердэр, эксперттэр, ыалдьыттар кэлэн кытталларын, ааттарын-суолларын эһиги бизнес саха диэн саайка киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. www.businesssaha.ru диэн саайка киирэҥҥит бу буолар турар кэмпириэнсийэ туһунан көрүҥ, истиҥ информацияны сиһилии онтон билиэххитин сөп диэн этэбит ыҥырабыт. Бу күннэргэ хайын ахсын биллэн турар Дьокуускай куоракка суолу хаҥардыы өрүмүн үлэтэ ыытыллар. Быйыл эмиэ хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх бу Иэннээх асфалы тупсарыы, уларытыы, ону ааһан бу хатыы хаамааччылар тротуардарын эмиэ оҥоруу үлэтэ ыытыллар. Ол курдук Якут Дорстрой тэрилтэ автодорожнай Гагаринскай строительнай Сайсары уонна киин округтарга уопсай 2000 квадратнай метр иэннээх аспаалы өрөмүөннүүр. Онтон куораппыт сүрүн суола аны күһүн балаҕан ыйын манныгы күнүгэр толору аһыллыаҕа диэн бэҕэһээ бу Ил Дархан Айсен Николаев суол көрүүтүгэр эттилэр. Онон күүтүөххэйин кэтэһиэххэйин отой аҕыйах кэм хаалла. Билигин дьон сэргэ санаатын истиэххэ бу суол өрөмүөнүн туһунан көрүөххэйин. Ленин проспега өрөмүөнэ аа-дьуо түмүктэнэр. Көрөгү курдук дьон бэлиэр сылдьар массыыналар арыллыбыта эрээри 100% бу холобур автобустар сылдьалларыгар игин арыйа иликтэр. Интерфакс суруйарынан балаҕан ыйын бастакы күнүгэр бу барыта тэргэл үлэҕэ киириэхтээх. Онто сыаналыахпыт биһиги бары. Ото бу билиҥҥи туругунан Ленин проспега хайдаҕый олохтоохтортон биһиги ыйытан туоһулаһабыт. Официально арылла илик эрээри былааны тобу билигин син бүтэн эрэр дии. Эн көрөргүнэ хайдаҕый? Туга үчүгэйий, туга куһаҕаный? Отто хайдах диэххэ оживленный билей хаҥар оживленный буола илик билейин. Оживленный буолуоҕа даҕаны ким туох курдук болору. Көстүүтэ үчүгэй буолар асфальта курдук хаҥа иньэ курдук. Мне кажется, үчүгэй баайдык оҥоһуллубут. А туга үчүгэйий? Ну, просто стало ровнее, пошире. Эн хаамаргар үчүгэй. Мин хаамарбар наһаа буолбута. Тротуар сделали. Бу нені хайдатай? Ну, как бы особо замечать дачим но как-то чисто стало. Үчүгэй, үчүгэйдик оҥорбуттар. Мин көрдөхпүнэ. Мин хаҥа кэлэ сылдьабын. Ата хаҥа кэлбит киһи тон бастаан үктэнэн бараҥын хайдаҕый эн көрүүгүнэн, хаамаргынан? Мин көрүүбүнэн хаамарбынан туохха тылы үчүгэй. Үчүгэй, үчүгэйдик сыаналыыбын, ото мин хаҥа кэлэ сылдьар буолан барта үчүгэй курдук. Хаан кэллим билбэппин. Олус сөбүлээтим. Велодорожка баара таххыбытан ха удобный. Тротуар, уонна велодорожка бар буолбута. Арый кэҥээбит курдук. Уонна только наһаа оҥоһуллубута. Удобный пайда. Сибэккиилэр ин элбээбиттэрэ болор ордук үчүгэй буол этэ. Оттон уол үчүгэй курдук аа. Велосипеднэн дэрбэги. Велосипеднэн дьылым. Үчүгэй. Үчүгэй аа. Төһө үчүгэй оҥоһуллубутуй, массыынанан айанныырга, хаты сылдьарга? Хахалай таханнары күшүгэй. Барыта современный. Бу тротуардара для велосипедистов, бэйэм велосипедист киһи быһыытынан эмиэ үчүгэй баай диэн көрөбүн. Онно туох диэхпиний, үөрэбит эрэ буоллаа дьэ. Ато массыына айанныырга хайдаҕай билим анык төһө хахсыйарый, төһө көнө суола эбитий? Көнө буоллаа дьэ. Биир да яма хоох үчүгэй баай. Хаҥа брусчатка ураннар, хаяннар, барытын тэннээннэр хаяннар. Я честно скажу, на плюс плюга да суох, на минуса да суох, как бы средний. Бүтэр анала ыраах буола бэйэм дорожный киһи билэбин бу барыт. Дорожный берехтаах киһи Хоччото холбура. Туга хоччото хоҕуй? Асфальтын барбах ол өттүнэн барытын хайаабыттара эми ремонтаабыттара хоторутаабыта. Эдет ох Пушкина барбыт театр. Ол иннинен барытын куппуттара эми битум хаян хоччото битум куппуттара онто уллааллан баран дьонно дембе хайыллырытат. Эти курдук, Джон Херге ханаатын иһиттибит Жулус Иванов таққан Джон Трентер сол өрүмөнүн туһунан. Оттон куораппыт бу килбэр киинэ Ленин проспега тупсубута харакка барагаллар. Бу көҕүрдүү үлэтэ, ону ааһан оттон бу велосипедтээхтэргэ анал тротуардар эмиэ баар буолбуттара аныгы тииптээх буолан иһэрэ киһини үөрдэр, сэргэхситэр. Онон күүтүөххэ кэтэһиэххэ бэт сотору кэминэн бу күһүн балаҕан ыйыгар Ленин проспега толору үлэҕэ киирэн аһыллыаҕа. Дьон хырыытыгар, тимир көлө хырыытыгар. Дьокуускайдааҕы килиэп кэмбинээтэ биһиги биэриибитин эһиэхэ саҥа бородууксуйаларын билиһиннэрэ үтүө үгэстэннэ. Бүгүн эһиэхэ анаан Руан миндаль диэн минньигэс туорду көрдөрөбүт. Саҥа хахтаах, саҥа амтаннаах, саҥа бородууксуйа көрүҥэ. Бу биллэн турар киһи доруобуйатыгар анаан олус туһалаах диэн кэмбинээт үлэһиттэр этэллэр ыҥыраллар. Маны эһиги Я хлеб диэн бу Дьокуускайдааҕы килиэп кэмбинээтин бары лааппыларыттан тиэһиҥҥэ таталаһыаххатын туска ылаҥҥа туһаныаххытын сөп буолар. Руан Миндаль диэн Дьокуускайдааҕы килиэп кэмбинээтин саҥа туорда. Билигин салгыы биһиэхэ студиябытыгар Айар национальнай кинигэ кыһата нэдиэлэ ахсын кэлэн үтүө үгэстэрин, сонуннарын, саҥа таһаарыыларын кэпсиир үтүө үгэстээх. Бүгүн биһиэхэ Айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Наталья Данилова ыалдьыттыыр үтүө хасырдан. Үтүө хасырданан. Ото бу нэдиэлэҕэ олус сонун, сэргэх саҥа кинигэлэрдээхпит. Ол курдук Евдокия Гаврильева «Сибэкки Дуня үрдүк үүнүү кистэлэҥэ» диэн кинигэтэ таҕыста. Оттон Сибэкки Дуня аатын саха сиригэр киэҥник биллэр. Кини сүбэлэрин маастар-кылааһыгар сылдьаары, истээри республика бары муннугар күүтэр буолуохтаахтар. Оннук сылдьааччы. Уонна бу кини бу 2000 сыллаахтан эбэккиинэн дьарыктаммыт эбит. Ол бу хүрбэттэн тахха хыл муспут билиитин бу маннык үчүгэй баай кинигэҕэ муһан түһэн таһаарда. Аны бу QR кодунан бу аахпыккытын чиҥэтэн билиигитин хаҥатаары, холобура бигэргэтээри видео көрөҥҥүт бигэргэтиэххитин сөп. Ол аахпыппытын видео көрөбүт дии. Үчүгэй баайдык кэпсиир, көрдөрөр. Аха, онтон саха народнай суруйааччылара серияҕа Эллэй саха саргыта диэн иккис тома таҕыста. Бу манна Эллэй биэс поэмата киирдэ. Эллэй үрдүк поэзияны туойбут, кинитин сэбиэскэй кэмин үксүн туойбута, ол эрэн кинитин поэзията үйэлээх, оннотон үрдүк поэзия буоларын быһыытынан күн бүгүҥҥэ дылы кини ырыалара ылланаллар. Онтон эмиэ айар бары маҕаһыыннартан атыылаһаарын. Дэ көрүҥ. Аха. Онна Екатерина Чехордина этнопедагог, педагогика билимин хандьытаата, олоҥхо педагогикатын бастыҥ уһуйааччыта буолар. Кини бу олоҥхо тыла-өһө уонна олоҥхо эйгэтэ диэн авторскай методикатынан оҥорбут кинигэлэрэ хүрбэччэ сыл буолан баран хаттаҕыстылар. Бу олоҥхо тыла-өһө диэҥҥэ оҕо олоҥхо тыла биһиги төрөөбүт тылбыт баайа сүмэтэ барыта түмүллэ сылдьар. Онтон кистэл буолбатах уһуун онното оҕоҕо оннооҕор улахан дьоҥҥо биһиэхэ уустук оҕус дии өйдүүргэ онто бу оҕолорго маннык тэттиктик киллэрэн онно бу ойуулаан үчүгэй баҕайдык оҕо өйдүүрүгэр көмө пособие буолар. Дьыбан көрдөрүөххэ тохтуу түһэн чугаһатан ора бу Ата бу иккис кинигэтэ Олоҥхо эйгэтэ диэн буолар. Бу моментон орто сүһүөх оҕолоругар ананар. Ата бу олоҥхо тылын эттибити уустук баҕайы онтон ону өйдөөтөххө бу кини кэрэтин суолтатын өйдөөн аахтаххына олоҥхо өссө үчүгэй буолан арыллан биэрэр эйгэтэ онон бу манна олоҥхоҕо көстөр бу киһи уйулҕатын араас өттүгүн диэххэ хамсыытын көрдөрөр быһаарыылары өйдөбүллэри бу олоҥхо тылынан уонна бу маннык ойуулаан эмиэ көрдөрүллэр оҕо билими өйдүүрүн курдук холобура кыыс оҕо кылааннааҕа иэмэхтии наскыйда көмүстүү күөгэйдэ өгүрүк түгүрүк көрдө диэн холобура бу маннык быһаарбыттар уонна бу маннык уруһуйуттан ону оҕо бу үтүөнү хараны өйдүү үөрэнэригэр эмиэ олус туһалаах кинигэ. Оннук киһи отон аахпытын эмиэ ойуулаан били ньыма курдук буолла дии үлэтин ньымата. Көрдөһүү диэн тугуй, сүбэ диэн тугуй, ааттаһыы диэн тугуй диэн манна олус үчүгэйдик быһааран биэрэллэр. Уонна эмиэ биир үөрүүлээх Хорун кинигэбит диэххэ Николай Альбина Матаннановтар успуорт көрүҥнэрэ диэн кинигэтэ таҕыста. Бу манна Саха сиригэр хүрбөтүөт киэҥник биллибит спорт көрүҥнэрэ маннык оҕолорго эмиэ быһааран көрдөрөр. Бу холобура баскетбол, бокса уонна биллэн турар саха төрүт оонньуулара бааллар. Холобура көҥүл тустуу. Сахалыы. Аһаа, сахалыы уонна буоллаҕына мас тардыһыыта уонна бу туох спортивнай күрэхтэһиилэр. Холобура, спорт национальнай көрүҥнэрин спартакиадата, тыгын оонньуулара, Азия оҕолоро диэбит курдук. Онто бу Николай Матаннановы Билбэт киһи суоҕа буолуо. Николай оттон дыгын оонньуутугар хаста эмэ кыттар. Бу дьиэ кэргэнинэн эмиэ успуорду өрө туталлар. Өрө туталлар. Кэргэнэ Альбина йоганан дьарыктанар эбит, кыргыттара үҥкүүнэн дьарыктаналлар эбит. Онто бу эмиэ туохтаах сыһыарыылаах живи диэн онно оҕо маннык тугу көрдөрөр хамсаныылары эти сиини дьигирдэр хамсаныылары онтон оҕону бу спорка чөл олоххо угуйарга эмиэ олус үчүгэй таһаарыы. Дьэ боттон Көрүҥнэр историяларыттан иин барыт киирэр эбит. Хас сыллаах олимпийскай көрүҥ буолан киирбитэ. Чахчы манна киһи. Аата бу хаҥа кинигэлэрбит айар бары маҕаһыыннарыгар бааллар, онтон атыылаһын диэн ыҥырабыт. Уонна то бу от ыйын 30 күнүгэр айар кыһа оту уопсайынан Саха сиригэр тоох кинигэ кыһата төрүттэммитэ 97 сылбытын бэлиэтиибит, төрөөбүт күммүт буолар. Аты биллэн турар, бу баччааҥҥа дылы 100 сыл кэриҥэ бу айан-тутан үлэлээн кэлбиппит үтүөтэ оттон биһи ааҕааччыларбыт буолаллар. Бу сахалыы тыллаах айымньыны ааҕар, сэргиир, сэҥээрэр дьон баарын тухары диэххэ биһиги үлэлиибит. Онтон эһиги бу хас биирдии атыыласпыт кинигэҕитинэн бу саха култууратын, саха төрөөбүт тылбытын үйэтитэргэ, хаалларарга, уонна кэлэр көлүөнэҕэ тириэрдэргэ оттон үтүө өҥөлөөхпүт диэн онтон холобура бу бүгүн аҕалбыт кинигэлэрим кэрэһэлииллэр, холобура олоххо-дьаһахха туһалаах да кинигэлэр тахсаллар, норуодунай суруйааччыларбыт кинигэлэрэ тахха тураллар, хаҥа автордардаахпыт, онно бу олоҥхо оҕолорбутугар хаалларарбытыгар нэһилиэстибэбит буолар буоллаҕа дии. Уонна то бу кэлиҥҥи кэмнэр сылларга холобура киэҥ эйгэҕэ таххаары бу бэйэбит культурабытын билиһиннэрээрибит, нууччалыы, омуктуу тылларынан таһаарабыт. Онон олус сэҥээрэллэр, араас выставкаларга, күрэхтэргэ сылдьабыт. Уонна хотугу норуоттар тылларынан эмиэ кинигэлэрдээхпит. Оннуттан барыта үтүө ааҕааччыларбытыгар, атыылаһааччыларбытыгар буолар. Оннуттан олус махтанабыт, сыаналыыбыт. Уонна үгэс курдук оонньуу сыаналаах бириистэрдээх оонньотуу биллэрбиппит. Бу ый от ыйын 30 күнүгэр дылы биэс эрэ Биэс кинигэ ыллаххына. Атыыластаххытына хас баҕара сууммаҕа ол курдук биһиэхэ кинигэбит сыанатын чэпчэппиппит, бион хокковаттан хагалаан олус үчүгэй эмиэ айымньылар бааллар. Атыыластаххытына онньууга кыттаҕыт. Хөп, Наталья, махтанабыт. Онон бүгүн Россияҕа пиарщик күнэ билетинер диэппит. Онон эйигин эдэрэх күнгүн эмиэ түгэни туһана аҕардылыыбын. Уонна күндү көрөөччүлэрбит бу кинигэлэр оттон айар маҕаһыын тан ылыахатын сөп, олус тетон туһалаах, сибэкки, үүнээйи, спорт буолун араас эйгэҕэ барытыгар кинигэлэр бааллар. Билигин салгыы биһиги клип көрүөхпүт, бу клибинэн биэрибитин түбүктүүбүт, сэргээн көрбүкүтүгэр махтал, Сахам сирэ диэн Сардана Куйумова уонна Вероника Степанова толорууларыгар.